Tuhan yang mahita. Dame ni dibatana sumurun sian saluhu na roha. Imana mangaramoti ate-ate do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Natal madihita saluhu na. Dihamudo nga saha porsyaon di pestata Natal na parjulu di bagasa tikion ima natar surat di Yohanes sada ayat sada 1 ayat 14 tangi kamu mah hatali di bata dimulai nunga aduk katai jala satu di bata hatai jala di bata do hatai ima na satu di bata dimulai saluhu ne marhiti syak katai do ubahan nama jadi jaladang adong nanggo sada sian nang jadi naso marhiti sian dibahen hatai gabe hanuluan laos hanuluan ni mabahen panodang di hajol mam nama sinodan no pandangi di bagasak kahulumon aladang dijakun na hulumi hidu sada halak sinun di bata si Yohanes do warna si tidangi do ibana ubahin naro asa dia tidak ko panodangi anggiak gami porsia salu na marhiti siat ibana dan apalah ibana panodangi nama katidak ko pandangi tahi alai nunga madok ro uju itu portibio panodang nasitongi nama nodangi nasa jolma di portibio kiado ibana jala marhiti siat ibana do menjadi portibio bedangu ditada portibi ibana narodo ibana manobot na di ibana hian gabedang di jakon akkana di ibana alai ibana piga nama jakon ibana tusido di leo kuaso asa gabe anak ni di batana sida akkana porsia di warna ima akkana sutubu sian mudar manang sian sakat di daging manang sian sakat di bawah tunsian di batano gabi daging mahata yang jala maringan di tonga-tonga ni hitam jadi kidami mahasangapon ni anak nasasadei nasian amai guk asiniroha dohot hasit tongan ido sahana nagabe topik ni tupu tahun di pesta Natal na parjulun gabe daging ma hatai dia makadong saha porsyaon dorang so lam tapahiba-hiba hatani di bata di pesta Natal na parjulun adon no sa ada barita namar dong apuda adong ma sadaruas namar sahid dungi borhak marbongan ni parhalado tu rumah sakit mernida namar sahiton dung borhak nasida sahak ma di rumah sakit mertangiang ma parhalado jala didok ma amat tapat dita na manangiakong dungi mertangiang ma nasida didok amat tapat dita ma ali Tuhan pos dorohanami dan adon nasotara patupao marhiti hatami nagari hatami do napamalupon amang ruas ni huriamon sian parsahiton amin inna amat tapat ditaiman alai dong muda karagi sian rumah sakit disukun sahara situ ama amat tapat ditaiman amang padita hira-hira bohado buhidu be malum amat tanamar saiti ninna marbani didok ma dang mungkipe dan biharapan dang adong bi mati name ninna amat tapat dite lapatan na aring dari si berengot tado berjudu amat tapat di martanya alai dan di porsi ibana ditanyangnya alai pakai mana pikiranna ala di do ibana mati name ala bernida na miri do ala ni porsi di saiti gabe di do ibana dan mungkin mati name apa yang somoni justru terbalik
gabi hirana meida do amat tapat detenus ay gabi buido sehat amat tai dipu-dipu dan nari mengulu jala sehat di mana alani dia makadunga saha porsiang di basa-basa di batado hatana tu hita di basa-basa di batado hatane hamuluan laus ido hamuluan laus ido panodang ni hacama Sadario di paboto tu hita marhiti pesta natal na perjudo bahwa ima basa-basa ni di bata hata ni di bata na di basa-basa tu hita dada hata na somal dada songon hata na taida dia kabuku dada songon la kosakata dada songon holan akka hata na biasa alai hata na didok na ima na di basa-basa tu hita di batado hatai jala hataido debata hatan debata na di basa-basa na si Johannes naung satu ita hatan debata na di basa-basa tu portibion nunga ad orang so adong dope portibion nunga adong hatan debata hidup enak yang tekas hatai dada konon hatan debata nekko nak ngani songon nani hatan jolma daun dada konon hatai alai didok nak ngani dia me atai dada holan hata na hina tauni di bata dada hola kata na saltu di bata adurang solitot pa di bata do portibion alai di bata do atai asai takas de jadi naing do didok tu hita mono tatadda hatai jana di bata do hatai hatan di bata na di portibio dio naking di ayat 10 di portibio keddo ibana ninnar bani sasitong na hatan di bata na mamujungi do nama no portibio ditiki di tokpa di bata portibion hatan na somal do dipake nama nopa hidup benar songan na ipakan jadi matiu jadi tirma tu jadi maho tano mah jadi maho aik do alai sudi hata na tahun naon na di si Johannes naro di sian hata na mamujungi i manak ngani dia me sudi na tinopani di batamar muda di sian hata ne alani do di bahin sudi na tinopan di batamang barkon bakkoni di batadui bakkoni di batana gino barkon na ima akana hobar tuna tinopane haulu ni di batadui ai ulido di toppa di bata tipa sikop di batadui ala sikop do na tinopane habisuni di batadui ala sen habisuni di batadui parholong do di bata di boto di bata di papatar dui asal dada holan hata songon hata nasomali alai neneng idot tanak kaningani nani hata honna hata ni di batana marwaso di portibio nang di bagasan muluta ido nanay tacalo gabi daging hatai Jesus nang roh Jesus na papestado ido to asa dia tidak si Johannes marhiti jami taon dia may marhiti hatai di boto nasida pabua di haulungi di batado colma nati no panay jalamiat di bagasan tonga-tonga nasida marhiti hatai di boto nasida pabua na di halomon nasida di bata gawe ama para siroa nama notong di nasida ada tabu hia bigiu marhiti hatai di boto nasida pabua a gawe anak dohot burung di bata dong sudi hitam dada ada na tubuh nasida tugas yang nomor hiti akka nabi nani joma alai ima sian hatani di batana gabe daging mahatai jala maringan di tonga-tonga ta ima sada sakatnya di batana asa di jamita di natal na perjuloon di pabuat hita udang di bata naku kalongangan jadi kalongangan nandok na ima gabe daging mahatai jala maringan di tonga-tonga ta ito jala huyahami hasangapon na ima hasangapon ni anak na seri ame gup asimiroha do tasito kundo barita
tarlumui bima Natal na pinatul khas Johannes. Di bari tahun ibana do imana kayangani hatani di bata. Asekot porsyehita nang ro ibana. Di bata gabi colma jala maringan rap do hita. Itu tegunat dong. Ngaro ibana pamapai na malikan muduani rap do hita. Asa idot tama hinabal gani. Hatani di bata nang satu hita. Di bagasakatan di bata gabi Jesus na tubuh di Bethlehem, jumpa kita mah hasan apun di bata. Di pausa hasanatai sia kita gabi bu hita bernida dukap si malong tadi jurni bata jala tabereng lepa ibana jala di sima hamulian na taida nasyid di bata atong tay ngomang hata ima dilihat tu hita genuk marsada-sada jala di bagasak kata ido hanguduan laos hata ido hanguduita laos hanguduan ido panodang di hajar marlas di roh hama hita jala marlupulu di pestata sadarion di namar pesta natar hita taida ma belgani holong ni rohani di bata tu hita makalason ari hatu tubuni Tuhatta Yesus Kristus atong tajaloma hatan di bata dinaum gabi daging jala lasmarohata mamistahon asa tutuma gabi namar gugu namar paso hatan di bata di bagasak kita amin. Maulian dimadiho adi Tuhan di bata di pesta nami Natal na perjulut Tuhan hatam nabadi namar waso di bagasak kami marulupurut pami Tuhan amin.